Саха киэргэлэ киһини харыстыыр, араҥаччылыыр күүстээх хас биирдии оҥоһукка уус илиитин сылааһын, сатабылын уурар. Бүгүн биһиги күндү оҥоһуктары оҥорон таһаарар Күндүл тэрилтэҕэ эфирбытын уста кэллибит. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Үтүө күннэн Антон, үтүө күнүнэн Дьулустаан, дьэ, эһиги тэрилтэҕит хас сыллаахха тэриллибитэй уонна үлэҕит-хамнаскыт хайдах саҕаламмытай, аан бастаан эһиги тугунан дьарыктана сылдьыбыккытый? Биһи 2019 сылтан хаалааппыт. Доҕорбун кытта Дьулустаннын иккиэн бииргэ тэринэн толкуйдаан мастер-класс курдук аммастан хаалааппыт. Дьоннорго мастер-класс үөрэтэн, көрдөрөн, онтон кыра-кыралаан заказтар киирэн барбыттара, заказ оҥоробуппут, онтон уже толкуйдаан массовай производство тиийдибит. Массовай производство тиийбиппит, онтон 2010 сылтан үлэлээн киирэн барбыт. Антон дьэ ааккытын хайдах толкуйдаан таһаарбыккытый? Дьэ бу күндүл диэн дьэ бу күндү оҥоһуктары оҥорон таһаарар тэрилтэ буолаҕытчы. Уонна эһиги тэрилтэҕит бу атын компаниялартан туох сүрүн уратылааҕый? Ааппытын биһи уһуннук киэҥник толкуйдаатыбыт. Түөрт тылы быһа диэбиккэ дылы. Онно бу бойу хаҥа ааттанныбыт күндүл диэнтэн. Былыргы тылы көҕүтэн. Күн ото хахалар биһи айылҕа оҕолоро күн буола күн оҕолоро буоламмыт ини күн диэнтэн дүл дүл диэнтэн типа ыраас халлаан чаҕылхай диэнтэн бу чаҕылхай оҥоһуктары оҥоробут. Аха, онтон дьэ күн бүгүн төһө элбэх үлэһиттээххитий Дьулустаан? Уонна кимнээх кимнээх дьэ манна үлэлииллэрий? Күн бүгүн тоҕус үлэһиттээхпит. Осунан массовай производство буолан үлэһит элбэх киһи наада. Ти биирдилээн атаатаха элбэхтэр кыргыттар восканы үлэлииллэр, ол оҕолор монтировкаҕа олороллор, кутабыт, производствоны барытын дьаһайан олоробут. Уонна дьэ эһиги тэрилтэ биир сүрүн уратыта диэн дьэ бу Алтаҥҥа үлэлиир эбиккитчи Антон. Биир уратыта диэн биһи бу алтыннан үлэлиибит. Этэргэ дылы үрүҥ көмүс ыраастыыр, алтан харыстыыр, эмтиир, араҥаччылыыр диэн буолар. Былыр хахалар уопсайынан онус уон биирис үйэҕэ алтаннан оҥороллор эбит. Кэнники уон сэттис, уон ахсыс үйэҕэ тиийэн үрүҥ көмүс эбэр буолбуттара. Онтуктара маннык кыратык хара буолар. Этэргэ дылы уулаах көмүс диэн баар этэ дьэ. Үлүн биһи билин бу онно майгыннатан мельхиорынан оҥоробут, онно бу алтаннан оҥоробут. Уонна бу алтаммыт сыаната даҕаны билигин удамыр буолуо дии. Аха, удамыр сыаналаах. Сеп, Антон Антон дьэ бу ытарҕа хас көрүҥэ эһиги хас көрүҥүн эһиги оҥороҕутуй? Бу утарха көрүҥэ элбэх күлбэччэкэ бар. Онтон илин кэбиһэр? Илин кэбиһэр биһиэхэ сэттэ көрүҥэ бар. Биирдэстэрэ бу оҥоһуллан турар. Алтанынан, мельхиорунан бар. Кыралар бааллар, улахаттар бааллар, күннээх бар, кэлин кэбиһэрдээх. Билигин бу биир көрүҥэ көстөн турар. Уонна бу колье эмиэ баар эбитчи. Бу аныгылыы кыратык кылгас колье оҥорбуппут. Эмиэ былыргы мотивтаах. Эп онтон бастыҥа? Бастыҥалар бааллар. Икки көрүҥэ бар. Бу билигин бу чырааһа бар. Эдэр кыргыттарга. Уонна халыҥ эмиэ бар буолар. Былыргылыы. Моой симэҕэ. Ону бу моой сибэҕэ дьэ кэнники кэрэҥ ардар сөбүлээн кэтэр буоллулар дии. Ону хас араастаах буоларый? Моой симэҕэ икки араастаах. Бу арычча чараас көрүҥэ уже готовай оҥоһуллан турар. Буоллар оҥоһулла сылдьар халыҥ үрдүк. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас быһа холбонууга үлэлиибит. Онон ыйытыктаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ диибин. Бүгүн биһиги ааттыын кытта күндү оҥоһуктары айан таһаарар күндүл тэрилтэҕэ кэлэммит үлэлии сылдьабыт. Сибилигин манна үлэ күөстүү оргуйа турар. Ким эрэ бу алтаны куттар, оһуор түһэрэр, ким эрэ таҥа олорор. Сөп, онтон дьэ үлэ хаамыыта хайдах быһыылаахтык барарый Дьулустаан? Мин үлэ хаамыытын кэпсиэм. Хобу билигин бастаан Кумааҕыгар уһуйданар, онтон модель оҥоһуллар, эриһиҥкэлэнэр, онтон дьэ бу кутуу процеһа барда. Бу манна кинилэр елка оҥороллор. Бу кыргыттар восковой моделинэн елкалыыллар, кутууга бэлэмнииллэр. Онтон дьэ анараа кута барабыт. Анараа хоско. Ону хас даҕаны хоһунан бу үлэлии олороҕут да? Бу манна билигин данное время үс хостоохпут. Ол онно үһүннэригэр үлэ бара турар. Билигин тиэмит бу кутуу хоһугар киирэммит көрдөрүөм дьэ хайдах оҥоһулларын. Манна киирэбит. Тохтото иһэбит. Бу манна дьэ бу Миша диэн уол, бу кини кутар. Аны арыйан көрдөрө Миша. Манна бу алтаммыт ууллар. Итинтэн хаҕалаан дьэ барыта бары бу манна кини кутар. Онтон сууйуллар, тарааныллар. Ону бу төһө итии оһох буоларый? Хас градустааҕый? Бу оһох кыраадыһа улахан тыһыынча күүс китигэ барыахтаах. Онно бу дьэ бу кутаары гынна. Процесс закалки бүттэ. Билин кини манна кутар. Ону күҥҥэ дьэ төһө элбэх оҥоһугу маннык кутан таһаараҕытый? Күҥҥэ ахсаана лаха элбэх. Биһи киилэнэн үлэ Күҥҥэ 2-3 киилэ кутуллар. Ол барыта арааһынай оҥоһуктар буолаллар. Ытарҕа да буолуон сөп, илин кэбиһэр да буолуон сөп. Бу уолбут дьэ кутта. Тетөнчө 170 градуска кутта. Билигин дьэ бу туох оҥоһугу кута турарый Дулстан? Ити ытарҕа ытарҕа деталларын кута сылдьар. Онтон кини манна барытын сууйар, тарыыр, ол бу ыталлар. Кутуллан бүттэҕэ маннык тахар. Бу ытарҕа халабырастара диэн буолар. Бу гипсэтин тоҕо тэптэрэр. Бу маннык оҥоһуллар, онтон дьэ анараа хоско баран кини чочуйуллар. Ону баран көрдөрүөххэ да. Дьулустан. Бу буоллаҕына кутуллан таххыбыты гипсэттэн араарар. Онтон арааран баран дьэ сууйар тарыыр. Ону бу сууйар тарыыр, бу кутаар киһини көмүс кутааччы диэн ааттыыбыттар. Кини көмүс кутааччы диэн. Кини туспа манна бэйэтэлилиир. Кини манна дьаһайар, кутар, тарыыр, сууйар. Бу хайысхаҕа ордук эр дьоннор уолаттар үлэлииллэр быһыылаах. Бу манна эр киһи буолар ордук. Ити кутан таһаарда. Көрдөрөн үчүгүйдүк. Бу ытарҕабыт салыбырҕастара да? Бу ытарҕа деталлара салыбырҕастара үөһэ титиэнчэ. Арааһынай хайдах табалларына. Аха, онтон аннараа хоско барабыт. Манна өссө тугу көрдөрөн ааһыахха дии, дьэ, хаамай бүтэһик Этаба кэлэр бу манна кини ыраастанар, хууйуллар. Барытын астаҕына дьэ бу маннык киэргэллэр барыта манна киирэннэр ыраастаналлар бу ытарҕаларын. Ону бу ыраастыыр туох диэн ааттанар мантыкабыт? Бу мантыкайбыт голтовка диэн. Бу керамическай тохтар деталлар. Уонна ыраастыыр. Ону холбоон көрдөрөбүт да хайдах Барытын маннык шлифовкалаан ыраастаан, бэлэмнээн таһаарар быһыылаах дии. Бу манна кини барытын ыраастыыр, дьэ улахан баай тыастаах. Манна кини иккилии час арааһынай фракцияҕа арааһынай тоххо турар. Күнү быһа турар манна. Эргийэр, буккуйар. Оччотугар биир оҥоһук холобур хас чаас маннык шлифовкаланан ыраастанан тахсарый? Биир оҥоһук холобура аҕыс чааһынан ыраастанан тахар. Кини аҕыс чааһы манна Өрөбүтчи? Өр баайыһытар. Ки хаамай бүтэһик түһүмэҕэ. Билигин булааннара хирин туохха барытыт. Бу алтаммытын куттубут, ол кэнниттэн дьэти елочкалар буолан таҕыстылар дии. Елочкалар буолан таҕыстылар. Ол кэнниттэн боҕолорго кэлэр дьэ. Боҕолор маннык кутуллан кэлэр. Бу уже кутуубут кэнниттэн. Онтон дьэ кинилэр кырыйаллар уонна ити шкурка аалаллар, көннөрөллөр, барытын олох сүрдүк оҥороллор. Бу оннук аалаллар биир-биир. Онтон дьэ оҥорон таһаараллар. Дустаан бу ювелир маннык алтаны кутааччы, оҥорооччу буолан тахсарга киһиттэн ханнык качество ирдэнэрий? Иһин биир талаан наада. Онно усидчивый буолуохха наада, тулуйан үлэлиэххэ наада буоллаҕына. Хас биирдии кып-кыракый детали дьаманнык аалар, ыраастыыр эмиэ улахан үлэ буолуо дии. Ана үлэлээх, үлэтэ уустук да диэххэ сөп. Тулуурдаах буолуохха наада. Онтон дьэ эһиги тоҕо чуолаан дьэ бу алтаны таллыгытый? Үрүҥ көмүс кэмиэ үлэлиэххитин сөбө эбитэ буолуо дии. Антон тинне тохтигини. Үрүҥ көмүскэ былаан бар. Инникигэ үрүҥ көмүс кэми үлэлиэхпит. Дьоннор ыйыталлар үрүҥүнэн эмиэ оҥорон биэриэххитин сөп то диэн онно кэнники былааммытыгар баар. Үрүҥ көмүс да үлэлиэхпит, үлэ баран иһэртэн онно тиийиэхпит. Уонна дьэ бу аан бастаан дьэ саҕаланыытыгар дизайнер бу уруһуйтан тахсара буолуо дии. Аха, туох баар оҥоһук барыта уруһуйтан тахсар, кумааҕыга уруһуйданар. Ол онтон хаҕалаан кини дьэ үлэни барытын ааһан бүтэһигэр тиийэр буолла. Дьэ, техника эрэ оҥорор буолбатах, өссө илиинэн эмиэ үлэлиир эбиккитчи Дьулустан. Аха, Иһи билигин дьэ бу тугу чочуйа олороҕунуй? Илиинэн эмиэ үлэлиибит. Дьэ мин модельер диэмин сөп. Кыһабын, көннөрөбүн. Кинилэр мин оҥорбуппун массовый ыыталлар буолайы. Оҕолорго оҥорон биэрэм. Массовый барарга иһин биир бастаан модель диэнтэн аҕалыннар. Ол ону оҥоробун мин. Ону сибилигин дьэ бу тугу чочуйа сылдьаҕыный? Бу сибилигин бөҕөх деталя. Бу кини эмиэ кутулларга бэлэмнэнэ сылдьар, маны до конца олох үчүгэйдик оҥорохпутун наада, онтон дьэ эриһиҥкэҕэ барар. Ол, ол кэннэ ити елочкаланар, эмиэ кутуллар була. Дустан эн бэйэҥ ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний? Уонна идэҥ тух? Мин болар 2004 сыллаха колледж технологий дизайна бүтэрбитим. Онтон 2005 сыллаахтан Сардана фабрика үлэлээбитим. Онтон дьэ хиттеримин бу ювелир эйгэҕэ киирэммин күн бүгүнүгэр диэри үлэлии Антон, Антон? Буоллаҕына 2005 сыллаахха ЯГУну бүтэрбитим. Эмиэ 2005-кэ бүтэрэн я Золото Якутии, экипаж, Гелиол, Саха ювелир үлэлээммин онтон бу бүгүҥҥэ дылы эмиэ үлэлии сылдьабын ювелирынан. Онтон дьэ таҥаһынын ким таҥарый дьэ бу хаамай бүтэһик этап дьэ таҥаһын буолара буолуо дии алтан оҥорорго. Онно биһиэхэ кыргыттар бааллар. Үһүс хоспутугар кинилэр барытын уже көрөллөр, таҥаллар, товарный вид оҥороллор. Онтон бу бэйэтэ материал быһыытынан төһө истигэн эбитий? Уонна төһө һымнаҕаһый, үлэлииргэ тугунан эһигини дьэ умсугутарый? Аты үчүгэй эрээри кытаанах соҕус материал. Обработка осуна кытаанах эбит. Онон баран илиэххэ үлэлиэбит, оҥоробут. Сөп, аһаа биһиэхэ дьэ бу көрөөччүлэрбит ыйытыктара киирбит, онно эппиэттиэххэйиҥ. Туох диэннэр бу суруйбуттар алтан эмтээх дииллэр хаан баттааһыннаах дьон ылан кэтиэн сөп дуо диэннэр дьэ бу олус сөптөөх уонна ыйытыгы биэрбиттэр. Алтан эмтээх ити этэргэ ыллы оҕо дьон көрөрбөр кырдьаҕас эдьиийдэрбин дьон көрөрбөр алтаны маннык төбө ыарыйдаҕына тымныйдаҕына илиилэригэр түөстэригэр чэчэдири уураллар да оннук ыарыылары воспалениены антивируснай курдук буолар алтан. Сеп. Уустар эргэ оҥоһугу реставрациялаан оҥорон биэрэллэр дуо саҥардан диэбиттэр. Онтукан эмиэ туспа өҥө буолар, оттон оҥоробут. Хайдах барар оҥоруохпутун сөп. Ол эргэ уус оҥорбутун реставрациялаан таһаардан биэриэхпитин сөп. Оҥоһуктара ханнык маҕаһыыҥҥа атыыланарый диэбиттэр Антон. Биһи оҥоһуктарбыт үс маҕаһыыҥҥа атыыланар. Илин эҥэргэ Якутские промыслы, Айсбергка Я золотаҕа уонна экспоцентрга Олоҥхо фест маҕаһыыннарга бар. Сеп, эссе биир олус интэриэһинэй ыйытык киирбит. Станоктарын хантан ылалларый уонна дьэ бу алтан оҥорорго ханнык станоктар наада буолалларый диэбиттэр. Станоктар тоҕусунан соҕуруттан Москваттан иһин ылабыт. Элбэх баай оборудование наада ол ону кэпсээтэх хаттабаннарга элбэх. Тэ оһоҕурутталыбытасын. Оччотугар элбэх баҕайы манна станок баар дии. Ити кутаргытыгар да буоллун, ааларгытыгар да буоллун, уопсайа холбоон төһө элбэх дьэ станок барый? Уопсайа холбоон хүрбэччэ станок баара буолуо. Барыта туох баайлар? Улахаттар, фирменнэр, сыаналаах баайлар. Онтон биир эмит станок холобур бу алдьанан дуу, тохтоон дуу хааллаҕына үлэ эмиэ атахтанар буоллаҕа дии? Дьоннук буолар. Ол иһин барыта иккилии. Хаһан да үлэ тохтооботун курдук гына барытын иккилии ылабыт. Биир алдьаннаҕына биири холбоон биэрэбит. Биир алдьаннаҕына кырдьык барыта тохтуур. Дьэ уонна дьэ өссө маннык ыйытыкка эмиэ хоруйдуохха тугунан ыраастыахха сөбүй ити алтан илин кэбиһэри диэн ыйыппыттар. Хараардаҕына тугунан ыраастыахха сөбүй? Кини улаханнык хараарбат бэйэтэ. Нуччалыы така маннык патиновая пленка диэн үөскүүр. Оннук дьүһүнэ хаддар даже будан благородный үчүгэй бай болар. Оттон ол билэбэтэххинэ маннык фанелевая тряпка диэн бар. Эбэтэр шерстяной тряпканы хоттоххуна ол пленката ааһар. Төптөрө хаҥатыгар килбичэй түһэр диэбит курдук. Алтантан бөҕөхтөрү оҥороҕут дуо диэннэр ыйыппыттар. Ата бөҕөх оҥоһулла сылдьар билигин. Оҥоробут, оҥоруохтаахпыт даҕаны былааҥҥа баар. Баар буолуо. Уонна дьэ эһиги үлэлэргитигэр дьэ биир сүрүн уратыны дьэ бу брошьтары бэлиэтии көрдүм. Эмиэ сахалыы тыыннаах, бу сахалыы оһуордаах олус кыраһыабай брошьтары оҥорор эбиккит дии. Аха, дьэ бу брошьтар бааллар, пока хас күнүҥ баары? Билигин манна суолга икки көрүҥ бар, а так брошь көрүҥэ 5-7 штука бар. Ону бу оһуордарын, мандардарын, ойууларын ханнык материалтан ылаҕытый? Ордук ханнык кинигэлэри эһиги дьэ сөбүлээн көрөҕүтүй, ойууну ылаҕытый? Ойуутун мандарын ото былыргы хахаларга иһиэттэрэбит уонна ити мандарус кинигэтиттэн иһиэттэреммит игиннээммит. Онтон иһиэттэрин уруһуйдаан оҥоробут. Бэйэм сырьебуттан сакаас ылаллар дуо диэннэр ыйыппыттар. Аадырыстара ханна баалларый дииллэр. Бэйэ сырьёнан хо биһи бэйэбит алтаннаахпыт специально уһанар онон эрэ оҥоробут. Онно аадырыспыт Белинского төрдүн төрт аадырыска баар фонд зданиетыр. Сеп илин кэлин кэбиһэр уонна бастыҥалар сыаналара дьэ алтаҥҥа төһө буоларый диэн бу биир көрөөччүбүт суруйбут. Бу илин кэбиһэрбит бу модельбыт төрдүн алта тыһынчалаах. Онно кыралар эмиэ 16-тан үһэ хааланаллар. Кыра сүрэхтэр бааллар 16-лыы, 15-тии тыһынча. Орто илин кэбиһэрдэр бааллар 30 тыһынчаҕа. Бу модель билигин төрдүн алта тыһынча бар. Кэлин кэбиһэр 15-тэн иин хааланаллар. Уонна бу кэлин кэбиһэр ылан даҕаны кэбиһиэххэ сөп трансформер курдук эбитти. Бу барыта трансформер буолар. Кэлиҥҥэ уһулар, илиҥҥэ уһулар, оччоҕо бу аҥардас бэйэтэ кырдьыыта эрэ хаалар. Кырдьыытынан эмиэ кэтиэххэ сөп. Ону устарга төһө табыгастааҕый? Уустуктуу эбэтэр? Оо, барыта чэпчэки. Уһулан да көрдөрөхпүн сөп курдук. Көрдөрүҥ эрэ чэ. Бу кэлиҥҥэ уһуллар. Иннитин эмиэ ити устан кэс. Илин кэбиһэрин эмиэ уһулабыт. Оччоҕуна дьэ кылдьыыта эрэ хаалан хааллаҕына бу биһиги ханнык баҕар тэрээһиҥҥэ хара былааччыйабытын кэттибит даҕаны, бу алтаммытын иилиннибит даҕаны барыахпытын сөп буоллаҕа дии. Сөп, эссе биир көрөөччүбүт суруйбут үөрэҕэ суох талааннаах киһини үлэҕэ ылаҕыт дуо диэннэр суруйбуттар. Эбэтэр эбэһээт үөрэхтээх буолуохтаахтарын буолуохтаахтар дуо? Эбэһээт үөрэхтээх диэн буотах талааннаах киһи туһунан буолар бу. Айылҕаттан талааннаах дьоннор эмиэ бааллар. Оннуктары үлэтин көрөн Сыаналаан үчүгэй буоллаҕына ылыахпыт Ювелирга ханна үөрэниэххэ сөбүй диэбиттэр. Антон, эн бэйэҥ эмиэ ювелир идэлээххин дьи. Ханна үөрэммиккиний уонна дьэ хас сыл үөрэнэҥҥин маннык тэрилтэни эн тэринэн дьэ бу саха киэргэлин, саха ойуутун, бичигин эн тарҕата уонна дьону киэргитэ сылдьаҕыный? Мин бэйэм ЯГУга бүтэрбитим, билигин буолла ХИФУ диэн Хотугу Илин федеральный университет. Онно кафедра технологии дизайна искусства бар. 5 сыл үөрэнэллэр. Это билигин уже төрт буолла бакалавр. Ону үөрэммитим. Онтон ол сиэттэрэн бу билигин үлэлии сылдьабын. Онно бу Дьулустаан колледж дизайн искусства бүтэрбитэ. Онно өссө биир ЯХУга үөрэтэллэр. Онно ПТУ 16 бар. Хаха дигэр төрт үөрэх үүлүрдэр үөрэтэр. Онно үөрэммит дьоннор дьэ эһиэхэ кэлэннэр бу үлэлиэхтэрин сөп буоллаҕа дьи. Сеп алтан ытарҕалар сыаналара төһөнүй диэбиттэр. Сыаналара ортотунан төһө буолуон сөбүй? Ортотунан бу кыралар биир тыһыынчаттан хааланаллар диэбиттэр Биир тыһыынча, икки аҥаар, түөрт, биэс. Сыаналара утамыр. Онтон дьэ бу саамай кыраһыабай улахан ытарҕабыт эмиэ дьэ Бу былыргылыы күрдьэх ытарха архаичнай буолар. 17 16 үйэтээҕи. Бу хыната 5 аҥаар тыһыынча буолар. Бу билигин дьэ кыһын халыҥ сонноох айан сылдьан кэтэрбитигэр олус кыраһыабай буоллаҕа дии. Эр киһи сыанатын курун сыаната төһөнүй диэннэр боһоруйбуттар. Балтан кур билигин сыаната 30 тыһыынча. Натуральная кожа онно бу алтан хахалы харах кур диэн буолар. Дизайнын эмиэ бэйэҕит толкуйдаан таһаардаххытчы? Дизайнын аһаанта Монтаруустан хиттэрэн оҥорон таһаарабыт. Сөп. Эссе бу биир көрөөччүбүт суруйбут харааран хааллаҕына тугунан ыраастыыбыт диэн эппиппит биһиги биэрибитигэр ханнык нүөмэргэ билсэн дьэ бу ювелиргэ үөрэниэххэ сөбүй диэн эмиэ эппиэттээттибит. Үлэҕэ ылаллар дуо диэннэр ыйыппыттар. Билигин эһиэхэ вакансия баар дуу эбитэр суох дуо? Билигин пока суох, но кэминэн кэҥээн улаатан иһэр буоламмыт отто вакансия баар буолуо. Сеп уонна дьэ бу ювелир буолуон баҕалаах ыччакка эһиги тугу баҕарыа этигитий, Антон? Ювелир баҕалаах ыччакка дии. Бу барыка Баҕалаах ыччаттартан үлэлиэххитин наада күүскэ. Билиҥҥи үйэнэн көрдөххө оҕолор бары хаччыга туттар. Ювелир наһаны элбэх хаччыны оҥорбот. Күүскэ үлэлээтэххитинэ кэнники оҥорукуппут. Самое главное же бу эһиги дьарыккытын дьарыктарын таптыахтарын наада буоллаҕа дии. Уонна дьэ талааннаах буолуохтарын наада, сатабыллаах буолуохтарын наада уонна дьэ бу ювелир буоларга саамай сүрүнэ тулуурдаах буолуохтарын наада буолуо дии, Антон? Аха, тулуурдаах буолуохтарын наада. Баҕаһыналаан, баҕаран туран, сөбүлээн, тулуйан, түүннэри күнүстэри хороҕор үлэлиибит. Үлүн оннук туох наада. Тулуур наада, күстээх. Сөп. Уонна дьэ саамай бүтэһик эһиги оҥорон таһаарбыт киэргэлгит ханнык буоларый? Туох модели оҥорон таһаардыгыт? Бүтэһик буолатты бу билигин бааллар бу бүтэһик оҥоһуктар наличие баалларына үлүн бу аҕай кытарха суох симэҕэ клей дьин дьигинэн суох симэҕэ эмиэ араастаах үс көрүҥэ бар бу биир көрүҥэ үс чуорааннаах, оны биэс чуорааннааҕа бар, онно маннык ытархалааҕа бар буолар. Сеп, бу биир көрөөччүбүт эссе хоруйбут киһи бэйэтэ эскиз аҕалан аҕаллаҕына оҥорон биэрэллэр дуо диэбиттэр. Эскиһинэн эмиэ үлэлиибит. Сложноһыттан көрүммүт хайдах. Тэ оҥоруохпутун сөп. Эксклюзив буолан тахсар буолла. Аха, антыгата эксклюзив болар, антыгата ол кини бэйэтэрэ бэйэтигэр баар буолар. Оҥоруохпутун сөп буолла. Оҥоруохпутун сөп. Сеп Антон Дьулустаан эһиэхэ дьэ бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Дьэ олус кыраһыабай, кэрэ оҥоһуктары бу сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрдүбүт уонна кэпсээтибит. Онтон бээтинсэтээҥи эфирбитигэр биһиги дьэ бу эһиги дизайнер кыргыттаргыт үлэлэрин хамнастарын туһунан кэпсиэхпит дии. Сеп манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Хас сарсыарда бу чааска көрсүөххэ диэри.